Ya. Seguimos los capítulos y ya. Parece que encontré la huella acá. Está un profundo acá. Lo encontré. Ya lo encontré. Chicos, una mandarina. Vámonos al refugio. Mandarina. Vamos a tener que cocinar. Primero vamos a lavar todo. Primero vamos a sacar todo. Ya, listo. Vamos a lavar todo. Ya, voy a lavar el cuchillo primero. Acá. Lo voy a lavar y volver. Acá está.